De kiag kom laij. Laij lauj, ntsia tuaj tim no ho. Laij, pais, pais pem, pais. Tig pob tw mus pem. Peb tus me nyuam Hmoob no mus de zaub na. Mus de zaub los ua su. Peb tus me nyuam Hmoob, koj hu li cas? Koj hu cas? Koj hu cas? Koj hu Npoos los? Koj mem ne? Koj mem hu mem dab tsi? Hu mem Hnub puas yog? Npaum hu cas? Npaum hu Khwb ntag. Npaum mem mus dab tsi lawm? Mus koob tij los? Kom tau nyiaj ntau rau neb puas yog? Xyoo no koj muaj tsawg xyoo? Muaj 4 xyoos puas yog? Pem no mus. Peb tus me nyuam no mas nquag tiag tiag, mus de zaub los ua su noj na. Leej twg muaj tus hlub, muaj tub zoo na, tuaj tham na. Koj yuav mus de zaub twg? Zaub pem no los? Tom no, tom no. Los de yog tom no. Los de tom no. Yog tuaj de yam zaub no na. Coj tus ntxhais no tuaj de zaub os. De. Ub, txawj de tag tag yom, de kiag lub ntsis ntag, de kiag pem toj, de pem toj hab, de kiag pem daim nplooj loj pem toj. Daim nplooj loj pem toj pem no. Kiag pem no. De kiag pem no. De kiag li no ntag. Laij ntag yom. Keej tiag tiag na. Nyuam Hmoob li Hmoob toj siab de zaub, de kiag ntawm koj dam kiag. Keej tiag tiag, rub kiag los, laij kiag ntag yom. Ho ntsia tuaj no ib zaug ho, luag luag ho. Zoo hlub tag tag yom. Tiaj ntsig tsawv thiab tab sis muaj cag kawg na. De kiag pem toj, de kiag koj. Ntawd na, mam los sib ntsib dua.